Бүгүн эйиэхэҕэ ОРВИ кэмигэр эмтээх отунан хайдах туһаныахпытын сөбүн кэпсиэҕим. Ол курдук бастакы оппутунан буолар хатын сэбирдэҕэ, кинини саас сайын хатараммыт хаһаанабыт уонна ыалдьаары өтөллөөрү гыннахпытына чэй курдук оҥостоммут эбэтэр күмэйбитигэр хайханаммыт туһаныахпытын сөп. Иккис оппут буолар биэһэҕэ дьүлүһүөн. Дьүлүһүөн кини ыс битэмиининэн баай от буолар, ол иһин ордук авитаминозка уонна иммунитеты бөҕөргөтөргө туһанабыт. Кинини өссө температуралаахпытына уонна төбөбүт ыарыйдаҕына эмиэ туһанабыт. Үһүс оппут буолар бохсулҕан эбэтэр нууччалыыта подорожник, бары, бары бэккэ билэр оппут. Кинини үксүн туһанабыт өлөрбүтүгэр астмаҕа, бронхитка уонна астыйбыт өтөргө. Бу оттор кыра оҕолорго бассаллар, туһаныахпытын сөп. Билигин хайдах ньыманан туһанарбытын көрдөрүөм. Чааскыбытын ылабыт, быһа холоон 200 мл курдук буолуохтаах. Уонна чайный ложканан баһаммыт чааскыбытыгар кутабыт. Примерно манныкта. Куттубут. Аны бытарытыахпытын сөп, эбэтэр бэйэтинэн маннык эмиэ кутуохпутун сөп. Итии ууну ылабыт, тутатына оргуйбут уу буолбакка эрэ кыратык хойутан бараммыт, маннык үрдүтүнэн саба баттыыбыт. Бу оппут бэлэм буоллаҕына, аллараа түһүөхтээх, билигин бу үрдүтүгэр дагдайан сытар уонна өҥнөнүөхтээх. 10-15 мүнүүтэ курдук кэтэһэбит, ол кэнниттэн сойбутун кэнниттэн чэй курдук ыламмыт иһиэхпитин сөп. Чэй курдук буоллаҕына, күҥҥэ үс чааскы хөп буолар. Оттон кыракый оҕолорго хойбутун кэнниттэн маннык чааскы чааскыттан баһаммыт бу ньуосканан иһэрдэбит. Бу курдук тэлгэһэҕэ үүнэр оттору эдэр хаһаайкалар, ыал ийэлэрэ хаһаанаммыт чэгиэн-чэбдик буоларга туспутугар туһаныахпытын сөп.